Makan durian di sini sana. Ah, ya, aku biasa pawang yang berdua ke mah sanak. Ah, kalau hadir yang Air Lengayang. Lagi. Oh, siap. Biasonyo biaso mancaliak malam, mancaliak di rumah. Ah, kini mancaliak bana kamari lah, ya? Kini mancaliak dah siko lah, lah makan ni tadi. Di aluran lah. Ah, tu ah. Waduh, pengunjungnyo makin ngeri lah sanak. Makin rame. Up. Nah, makin rame, makin rame. Ini yang jual durian juga ada di ujung sini, ha. Ini makin rame sanak. Ini platnya BM 04, 05, 07. Waduh, banyak sekali loh. Nah, ini ya. Pada rame, rame, rame. Pekanbaru sanak. Dari Pekanbaru. Berapa unit, nah? Lapan unit? Lapan unit. Oh, lapan unit, ini nomor 8 sanak. Kijang tiada duanya. Sampai di Binuang, Jalan Baru Muara Alahan Panjang. Tuh. Oke. Oh, siap. Mantap, keren. Oh. Ini dari Pekanbaru. Nah, ini juga rame nih, sanak. Rame ini parkir, up. Siap, siap. Siap. Oh. Oh. Lagi rame, rame, ramenya luar biasa. Rame sanak. Rame, rame. Ah, wajah-wajah baru nak. Tu yang wajah hitam tu pemain baru itu mah, Bang. Ya, ndak baru nampak. Ya, baru nampak. Ah, siap, siap. Ah, jan makan ni. Ah, tu apa? Ah, ado makan gariang. Dari mano ni, Bang? Dari Sago. Oh, lai dakek ko Sago, Bang. Bali ko setek dak? Iya. Ah, tu. Siap. Ah, apalagi rame sanak. Ini rombongan Pajero ni kayaknya sanak, dia rame tu. Ah, kalau abang itu pakai rombongan gini sanak. Iya, pakai rombongan ini lai. Ah, beliau, ah. Ah, dari mana, Bang? Dari Kapencong. Ah, Kapencong Berjaya mah sanak. Ah, pai mano ni? Ah, Kapencong, Kapencong. Sampai ka Lurui. Ah, biasonyo biaso mancaliak malam, mancaliak di rumah. Ah, kini mancaliak bana kamari lah. Kini mancaliak dah siko lah, makan ni tadi. Di aluran lah. Ah, tu ah. Ah, siap, siap. Ah, tu ah. Kampung kito. Ah, kampung kito. Ah, ko yang sanak dari Kapencong. Ah, yang Ronald tu, iko sanak ko, konten kreator Ronald namo sanak ko. Ah, lagi. Ah, elok, Ibu. Sip, sip, sip. Ah, hati-hati ni. Ah, tu, hati-hati, hati-hati. Ah. Siap, siap. Ini sanak kito dari BPR Lengayang sanak. Ada sekitar 31 orang, ada 18 motor. Nah, ini mereka-mereka ni ya. Selamat datang di Binuang, Bang. Siap, selamat. Selamat datang. Yo, kampung kito, kampung awak ni. Ah, oh, siap. Iyalah, apa ya? Ah, tu. Bang, tadi berjalan ni, aman? Aman. Ah. Aman, aman terkendali. Ah, yang kabara kali kamari ko? Kaduo. Ah, kaduo. Dulu waktu jalan buruak atau baa ko? Jalan buruak. Ah, dulu. Itu peristiwa sampai muntah, sampai ditenteng dari bawah tu, Bang. Oh, berarti dulu tabiaso, dak? Ah, kini lai bisa sambil senyum, Kan TikToknya, Bang. Siap, siap. Ah. Prilly. Ah, siap. Aman tu. Tapi tak memang kampung, Mak, ya? Adiak siko. Siko di bawah, di bawah, leh. Ah, gaek, ma gaek. Oh, gaek lah abih SK-nyo. Aku main lama ko. Ni datang lagi rombongan sanak. Hati-hati. Datang lagi rombongan. Alhamdulillah, siap. Dari BPR Layang, Bang. Ah, alhamdulillah. Dari Kabang. Ah, teh. Apa jalan tadi, Bang? Aman? Perjalanan banyak kawan yang mogok, Bang. Tapi mending lah, nak. Mending, Bang. Kalau dulu tabiaso, kan? Ya. Ah, siap, siap. Penting safety, Bang. Ah, siap, siap. Ah, alhamdulillah, sampai. Lagi rame, rame, rame ni, ya. Oke, ya, ni dari BPR Lengayang sanak. Touring ke Jalan Baru Muara Elan Panjang. Hari ini hari Minggu, tanggal 9 November 2025. Ah, dari Kambang. Dari Kambang, ya. Kambang. Ko nan laweh bana sanak dari Kambang. Oke, siap. Ah, Ibu. Siap. Ah, siap, siap. Ah, wah, siap. Siap. BPR Lengayang. Ah, ni sanak. Ah, ni BPR Lengayang sanak. Oh. Siap, lanjut. Ah, ko kawan-kawan awak dari BPR Lengayang. Ah. Ah, ya. Siap, siap. Ah, motornya spesial sanak ko. Jet tempur ya. Tadi agak mangok saketek. Mungkin dek alun sarapan, sanak. Ah, ambo raso mungkin ko dek alun sarapan. Ah. Rami sanak, ada 30 orang. Oh. Win, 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 mantap kan? Kalau abang ko ndaki aman tadi, sanak? Aman. Aman. Ah, tu ah. Kecek Pak Haji, hati-hati sanak. Karena kalau jatuh di siko sanak, hari Senin jatuh, hari Kamis samo ya. Ah, tu. Ah, kita bersama BPR Lengayang. Satu, Bang. Yap. Ah. PT BPR Lengayang. Satu kata, satu kebersamaan. Oh, lagi mantap. Ah, siap. Jadi, kayak ko abang ko pawangnyo, sanak. Ah, BPR Lengayang. Lagi. Oh, siap. Aku dari Biang Lala sanak. Ah. Mak Datuak, Datuak Ang, udah sampai ke Alan Panjang. Terima kasih baju Biang Lalanya. Hormat. Ah, ditunggu nanti. Ditunggu sama Pak Ah, di kampung tu. Pak Haji Joni dan Pak Ronald. Oh, siap. Datuak Ang. Siap, siap. Ah. Ah, ko edisi spesial, sanak. Ko gadih bujang. Ah, ko yang edisi spesial. Yang bujang-bujangan sanak. Ah. Tiga. Oke. Satu, dua, tiga. Siap. Nah, jadi perjalanan dilanjutkan dari BPR Lengayang. Tuh. Lanjut. Ah, langsung lah, Bang. Pai lah. Kama lai ko rencana ko? Ka Alan Panjang, danau. Ah, siap, ka Danau Kembar, Bang, ya, sanak. Danau Kembar, Bang. Siap, hati-hati, Bang. Bang, yuk. Oh. Ah, Ibu kito ka siap-siap. Kama lai, Bu? Ka danau lai, Bu? Ka danau rencana. Insyaallah, aman-aman. Hati-hati. Ah. Siap berangkat, sanak. Lanjut. Ya. Ya. Ah, perjalanan dilanjutkan. Kama rencana lai, Bang? Ka Alan Panjang. Alan Panjang. Makasih banyak. Ya, siap, siap. Ya, mudah-mudahan perjalanan lancar. Lanjut. Hati-hati, hati-hati. Siap. Siap. Siap, hati-hati, Bang, hati-hati. Lanjut, lanjut. Oh, siap. Siap, sama-sama, Bang. Wah, ini ngeri nih salahnya. Oh, Everest, Ford. Di Pajero, Pajero, lanjut, lanjut, lanjut. Yap. Hati-hati, hati-hati, Bang, hati-hati. Ya. Hati-hati. Oke. Nah, ini rame lagi yang datang di sana. Yap. Lanjut, Bang, lanjut. Siap, hati-hati. Ah, ko pamain lamo sanak. Sampai jo baliak. Ah, ko yang pamain yang lamo bana ko ah. Oh, itu tadi. Alhamdulillah. Ndak bawa apo kini doh? Oh, gitu. Ko bawa barang pulang ndak doh? Yo. Siap, siap. Siap. Hati-hati. Siap, hati-hati, Pak, hati-hati. Bapak, dari ma, Pak? Dari ma, Pak, ko? Padang. Oh, dari Padang, ah, ko sanak. Ah, sampai beliau. Ah, ko lagi mambali durian sanak, lagi rame duriannyo. Mak Kadai aman, Mak Kadai? Aman sanak. Ah, iko. Ah, iko. Durian di sini sanak. Ah, ya, iko biaso pawang yang baduo ko mah sanak. Ah, kalau hadir yang. Ah, tu lagi rame. Pak Ji, Pak Ji, mau makan Pak Ji lai? Ndak, alun lai. Ya mah, alun lai. Ko menu hari kini sanak. Waduh. Ikan apo, Pak Ji? Ikan anu, Mak. Ikan, bidadari je, Pak Ji, tanah. Kalau bidadari je, Pak Ji, sanak. Pak Ji makan, Pak Ji. Bang, makan dai, aman, makan dai. Aman. Ah, kamari. Ah, kamari lah. Gulai jadi. Ah, ko makan dai sanak. Ah, ko janang yang sanak. Yang janang yang terkenal ko ayam viral tu ko. Ah, ko. Ah, pawang yang terkenal tu ko yang baduo ko sanak ko. Ah, tu Pak Ji kito makan sanak. Jo apo Pak Ji makan ko? Jo ayam. Oh, jo ayam, ah. Ko apo? Ikan bidadari batang ko, ko? Bidadari, ko bidadari. Onde. Wih, babuai, Pak Ji. Lengkap babuai. Minum, Pak Ji, ciek, duo, tigo, ampek. Weh, limo lo, Pak Ji, lah. Masya Allah. Untuak awak kato, kecek urang punyo untuak awak, Pak Ji. Oh, salasai, Pak? Ah, Onde. Lah, lah. Mantap bana, Pak, dapat, Mak. Ah, ya. Lah. Onde, siap. Oh, mantap sih ni, sanak. Aduh, nonton tadi.